Tanto be' cantà perché me sento un friccico nel cuore Tanto be' sognà perché nel petto me ce n'aschi un fiore Fiore del illà che mi ha riporti verso il primo amore E sospirava le canzone mie e ma rintorzoni va dei bucchie Come ti chiami? Franco Zappa Franco Zappa, Franco di nome o Zappa di cognome? No, di nome Sicuro Franco, non dire... No, a verità propria mi chiamano Francesco A verità propria, diciamolo, Francesco Però per gli amici? Franco Zappa Zappa Qual è la... in che cosa ti esibisci stasera, Franco? Zappatore Ah, Franco Zappa fu Zappatore Come fu Zappatore, Franco Zappa? Bellissima Bellissima sera No, come fa Zappatore? Eh, sono stamattina e notte e vai nei campi Va nei campi e quindi che fa? Zappa Coltiva Non puoi fare queste cose Le cicorie? No, non puoi fare tutte cose Ah, avevo capito le cicorie, prende le cicorie così E tu hai voluto emularlo? L'hai emulato? Sì E come l'hai emulato? Come l'hai emulato? Eh, tenevo... A mio padre che facevo Zappatore Poi facevo a ballare a presto a mio padre A fare Zappatore E quindi ti sei anche tu immedesimato in questa parte Ma la storia del Zappatore Te la ricordi quella com'è? Che là c'è una storia drammatica alle spalle, è vero? Com'è? Com'è? Eh, non lo so Ma tu la canta la canzone? Come? Eh, nella canzone... Non ti ricordi come fa la canzone? Felicissima sera Eh, ma chi è che dice felicissima sera? Il... Il pa? Il pa? Chi è che dice felicissima sera? Il pa? Il pa? Il padre Il padre Il padre Eh, perché entra questo padre E dice felicissima sera Ebbene Sì Eh, e a chi è andato a trovare il padre? Il fi? Il figlio Che fa la? Eh Che fa la bo? L'avvocato L'avvocato E tiene la ma? La mamma malata Ah, tiene la mamma malata Che cosa è andato a dire al figlio? Che cosa è andato a dire? Che la mamma... Eh, dispiace E dispiace? E dispiace? Mi dispiace Mamma doi se ne vuole Eh, se ne vuole E tu ti sei fatti i soldi Ti sei fatto, è vero? Sì E ti sei dimenticato Di noi Di noi E alla fine che cosa gli dice? Avvocato? A genocci del basso E bravo a Franco Zappa Bravo a Franco Zappa Sì Sì Grazie a tutti.